Dio vueltas y vueltas, las burbujas de jabón caen al suelo. La ropa giró y el agua salpicó. Los pequeños calcetines hicieron un ruido y salieron disparados. Las luces parpadearon en verde y los botones hicieron clic. Los ciclos de lavado se movieron rápido y velozmente. El switch se hizo fuerte, luego lento y suave. Las burbujas flotaban muy alto. Goteo hecho, las puertas quedaron libres. 5 cargas limpias. Hip, hip, hui. Las lavadoras tarareaban un deseo soñoliento. 5 máquinas de juguetes. Swish, swish, swish. 5 pequeñas alpacas caminan, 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 caminan por el camino con clip, clop, toc. Los cascos golpean el suelo polvoriento. La suave lana se balancea con cada sonido. Una alpaca se detiene a mirar fijamente. Otro mastica sin cuidado. Caminan por colinas y pastizales, caminando lentamente, tranquilo y grandioso. Sombreros para el sol y narices altas, caminando orgullosamente uno al lado del otro. Caminan por la sombra y luego por la luz. Caminar con paso firme se siente bien cuando el camino empieza a terminar. Caminan, caminan, caminan con cada amigo. 5 pequeñas alpacas descansan y conversan feliz después de caminar. Caminar. 5 pequeñas comadrejas miran, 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 miran desde detrás de un tronco tan elegante. Los ojos parpadean y las narices se mueven, echando un vistazo rápido, luego cambia, cambia, cambia. Uno mira hacia la izquierda y otro hacia la derecha. Otro mira con puro deleite. Miran fijamente los insectos y las hojas revoloteando, escondiéndose rápidamente como ladrones furtivos. Picabú aparecen y luego se esconden, riéndose suavemente de un lado a otro. Un pájaro mira hacia atrás, inclina la cabeza. Las comadrejas se congelan y luego se acercan. Cuando la costa esté despejada para buscar, ellos miran, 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 luego chillan, chillan, chillan. 5 pequeñas comadrejas se acurrucan para dormir. Juegos de ensueño de pic, pic, pic. 3 pequeñas furgonetas pasaron por la calle, tocando melodías dulces, oh, qué placer. Jingle, tintineo, tintineo, lleno el aire. Los niños salieron corriendo de todas partes. Uno vendió chocolate, otro vendió crema. Uno vendió conos en sueño, arco iris. Las puertas se abrieron, las campanas
suavemente al final abriría. 5 pequeños tejones corren, corren, corren. Corre rápido solo por diversión. Las patas golpean el suelo del bosque, corriendo más rápido que antes. Un tejón se ríe y avanza rápidamente. Otro tropieza y luego corre. Esquivan los árboles y saltan la piedra. Caminos que siempre han conocido. Las hojas vuelan de izquierda a derecha, corriendo alegría desde el puro deleite. Derrapan y se detienen cerca de un arbusto de bayas, jadeando suavemente. Shh, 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 silencio. Cuando el sol comienza a ponerse, corren, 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 la mejor carrera hasta ahora. 5 pequeños tejones se acurrucan apretados, sueños corriendo toda la noche. 5 pequeños hurones corren, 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 pasando rápidamente en un destello peludo. Se retuercen, giran, se deslizan y dan vueltas, corriendo rápido con una sonrisa feliz. Un hurón salta sobre un zapato, otro se precipita también. Persiguen sus colas y persiguen el aire, corriendo aquí y corriendo allá. Las patas golpean el suelo, corre, corre, corre y corre un poco más. Se detienen un segundo y luego se van. Corre tan rápido, un borrón debajo. Cuando finalmente hacen un accidente, se ríen y descansan del dash dash. 5 pequeños hurones se acurrucan fuertemente, sueños fugaces durante. 6 patinetes de juguete en la puerta, zumbando suavemente. ¡Zip! ¡Esperan! ¡Zip, zip, zip! Ellos salieron corriendo, acelera por el camino para jugar. Las ruedas giraban, las campanas sonaban, los scooters volaban como pájaros en primavera. Uno hacía trucos, el otro iba lento. Uno dijo: «Mírame, Zipper». Doblando esquinas, izquierda y derecha, los scooters se rieron con puro deleite. Los cascos brillaban y las banderas ondeaban. Zip, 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 sin una sola siesta. Cuando las piernas se cansan, los scooters descansan. 6 patinetes de juguete tuvieron su mejor momento. 5 pequeños armadillos ruedan, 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 acurrucándose en una bola de alma. Ruedan cuesta abajo con un pequeño chirrido, rodando rápido, luego lento y luego sigilosamente. Uno rueda hacia la izquierda y el otro hacia la derecha. Otro rueda con puro deleite. El polvo desaparece mientras todos giran. La risa rodante se esconde en el interior. Chocan contra un tronco y rebotan, rodando de una manera tonta. Uno se desenrolla para mirar alrededor, luego rueda de nuevo sin hacer ruido. Cuando llegan al montículo de hierba, ruedan, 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 luego pasean, pasean, pasean. 5 pequeños armadillos duermen la siesta perfecta, sueños enrollados hasta la luz de la mañana.
5 pequeños robots brillantes y relucientes, rodando con los engranajes tan apretadas. Zumbido, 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 sonaba cada máquina, bailando juntos, plateados y limpios. Un robot saludó con un ojo parpadeante, otro pitó mientras pasaba cerca. Giraban en círculos de izquierda a derecha, haciendo clic y claqueando con todas sus fuerzas. Pequeñas chispas brillaron y las luces se volvieron azules. Los robots se rieron. ¡Zumbido, zumbido también! Marcharon en fila a través del piso, girando y girando cada vez más. Cuando las baterías se agotaron, los sonidos se hicieron más bajos. 5 robots